Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Fiqhus Sirah karangan almarhum Dr. Ustaz Dr. Muhammad Said Ramadan Al-Buti. Rancangan ini diterbitkan oleh Al-Ustaz Syafiq Zulkifli. Kita sampai kepada siri yang ke-84. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti biasa kita akan mulakan dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya doa itu adalah kunci kepada ibadah. نوينا التعلم والتعليم تذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam siri yang lalu saya perbahaskan tentang bagaimana keadaan cuaca peperangan Tabuk yang berlaku pada tahun ke-9 dan tepatnya di bulan Rajab, di mana cuaca pada ketika itu adalah merupakan cuaca yang panas yang begitu mencabar kepada kaum muslimin untuk berhadapan dengan cuaca yang panas, berhadapan dengan musuh, pada masa yang sama adalah berhadapan dengan cabaran keinginan atau kecintaan kepada harta mereka sendiri, disebabkan oleh kerana musim itu adalah musim di mana kaum muslimin akan menuai atau memetik buah korma, oleh kerana musim panas adalah merupakan musim korma yang sudah mulai masak di pokoknya. Saya ceritakan juga dalam siri yang lalu berkenaan dengan 3 golongan yang tidak ikut bersama dengan Rasulullah, dengan mereka yang mendatangkan keuzuran yang palsu seperti munafikin, ataupun mereka yang memang tidak dapat ikut bersama dengan Rasulullah disebabkan oleh kerana kondisi mereka tidak mengizinkan, baik disebabkan oleh kerana tidak mempunyai apa-apa bekalan untuk dibawa bersama mereka berjihad bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang pada akhirnya mereka tidak ikut bersama dengan baginda dan mereka adalah sangat susah hati. Adapun yang ketiga adalah mereka yang tidak mempunyai sebab munasabah untuk tidak ikut bersama dengan Rasulullah. Di antara mereka ada 4 orang, adalah Ka'ab bin Malik, Murarah bin Rabi', dan juga Hilal ibn Umayyah, dan yang keempat adalah Abu Khaythamah, yang saya ceritakan bagaimana pada akhirnya Abu Khaythamah menyusul bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebabkan oleh kerana tak boleh melihat dirinya berada dalam keadaan nyaman dan selesa, sementara baginda Rasulullah berada dalam keadaan kesusahan, kepanasan, dan juga keadaan yang begitu berat dihadapi oleh Rasulullah bersama dengan kaum muslimin disebabkan oleh kerana cuaca yang panas. Bahkan dalam beberapa riwayat diceritakan keadaan kaum muslimin ketika melangsungkan perjalanan bersama dengan Rasulullah dalam peperangan itu adalah satu transport itu adalah bergilir 2-3 orang untuk silih berganti menaiki, disebabkan oleh kerana kekurangan kelengkapan prasarana kaum muslimin untuk berjihad bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sehingga keadaan pun itu adalah amat begitu cabaran itu amat begitu memberatkan kepada kaum muslimin. Akan tetapi perintah Allah, perintah Rasulullah adalah lebih patut untuk diutamakan daripada segala apa jenis cabaran yang dihadapi oleh kaum muslimin. Demikian iman itu menyuruh kepada kita untuk patuh kepada Allah, patuh kepada Rasulullah dalam keadaan apapun beratnya, susahnya, tetap taat Allah dan Rasulnya adalah merupakan keutamaan daripada segala-galanya. Di antara apa yang diriwayatkan oleh
Sayyidina Ahmad ibn Hanbal dalam kitab Musnadnya menceritakan tentang keadaan kaum muslimin pada waktu itu dalam perjalanan bersama dengan Rasulullah. Imam Ahmad bin Hanbal meriwayatkan hadis daripada Sayyidina Abu Hurairah berkata, "Lamma kanat ghazwatu Tabuk asaban nas maja'ah." Ketika peperangan Tabuk itu menimpa kepada kaum muslimin kelaparan. Faqalu, mereka kaum muslimin berkata, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, law adzinta lana fanaharna nawadhihana faakalna waddahanna." Ya Rasulullah, bila mana engkau izinkan, kami akan menyembelih onta-onta kami sehingga kami dapat memakan dagingnya dan memanfaatkan daripada lemaknya. Faqala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "If'alu." Nabi bersabda, lakukanlah apa yang kamu katakan sebentar tadi. Faja'a Umar. Maka terus Sayyidina Umar datang ketika itu dan berkata, "Ya Rasulullah, innahum in fa'alu qalladh-dhahr." Wahai Rasulullah, kalau mereka sembelih onta-onta mereka, maka dengan demikian akan semakin berkekurangan transport kita. Yani sebagaimana saya katakan tadi, bahwasanya satu onta saja akan silih berganti 3 orang. Kalau onta itu disembelih dan dimanfaatkan atau dimakan dagingnya dan juga air yang tersimpan di dalam onta itu boleh diminum. Tujuan mereka menawarkan kepada Rasulullah untuk menyembelih onta itu disebabkan oleh karena nak mengambil air yang tersimpan di dalam perut onta, dan ini adalah merupakan keistimewaan kepada hayawan. Onta dapat menyimpan air dan air itu diminum sedikit demi sedikit oleh onta itu tanpa onta itu meminum di mana-mana tempat, sebab sudah ada simpanan di dalam perut onta, dalam kantong perut onta itu untuk dapat minum, sehingga onta itu boleh melangsungkan perjalanan dalam jarak yang jauh walaupun cuaca panas, akan tetapi onta itu mampu berhadapan dengan cuaca dan menghadapi kepada akan keperluan onta itu kepada air, boleh diambil daripada simpanan onta itu di dalam perutnya sendiri. Maka tujuan kaum muslimin ingin menyembelih onta itu adalah ingin mengambil airnya, disebabkan oleh karena air lebih diperlukan berbandingkan kepada makanan bila mana dalam cuaca yang panas, dan dalam perjalanan air adalah merupakan bekalan utama yang diperlukan oleh mana-mana musafir yang bepergian jauh, khususnya di musim panas. Maka Sayyidina Umar berkata, "Ya Rasulullah, in fa'alu qalladh-dhahr." Kalau mereka menyembelih onta-onta ini, maka akan semakin berkekurangan transport yang sangat diperlukan itu. Keterbatasan transportasi kaum muslimin dan semakin kurangnya transport akan semakin memberatkan keadaan dan lebih memudaratkan kepada kaum muslimin. Mungkin sedang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala ingat kepada peperangan sebelum ini yang dinamakan peperangan Dzatur Riqa atau peperangan Bani Mustalik, yang dikenal yang menjadi saksi kepada keadaan kaum muslimin ketika berjalan kaki bersama dengan Rasulullah dalam peperangan itu. Didapati mereka mengkoyak-koyakkan kain yang dipakai oleh mereka untuk dililitkan di kaki-kaki mereka, disebabkan oleh karena capal yang mereka pakai itu semakin menipis dan tidak lagi layak untuk dijadikan sebagai capal atau alas yang menghalang kaki mereka daripada pasir yang begitu panas. Oleh karena capal itu kerapnya dipakai untuk melangkahkan kaki di padang pasir yang begitu panas, maka sentuhan capal itu atau selipar itu kepada pasir menghakis sedikit demi sedikit selipar itu sehingga sampai menipis dan sehingga tidak lagi layak untuk dipijak dengan kaki, yang pada akhirnya mereka kaum muslimin menggantikan
capal yang sudah tidak boleh dipakai itu dengan mengkoyakkan kain-kain mereka dan dililitkan di kaki-kaki mereka disebabkan oleh kerana mereka tidak mampu untuk berjalan dengan kaki mereka menyentuh tanah atau padang pasir yang begitu panas. Maka dikenali peperangan itu adalah peperangan Dzatur Riqa, yakni maknanya mereka mengkoyak-koyak pakaian mereka itu untuk dililitkan di kaki-kaki mereka disebabkan oleh kerana panas yang terlalu amat luar biasa pada ketika itu. Dan kaki kaum muslimin luka-luka dan pecah-pecah dan berdarah juga disebabkan oleh kerana panasnya cuaca dan juga panasnya tanah yang mereka pijak, sehingga keadaan kaum muslimin adalah sedemikian. Oleh karena itu keberadaan transport adalah amat diperlukan untuk menyelamatkan diri atau mengelak daripada satu kejadian yang pernah berlaku sebelum ini dalam peperangan Dzatur Riqa sebagaimana saya jelaskan. Maka Sayyidina Umar mengatakan kalau onta ini disembelih akan semakin berkekurangan transport, sehingga dengan kekurangnya transport itu akan semakin menyusahkan kepada kaum muslimin seperti mana pernah berlaku sebelum ini keadaan kaum muslimin yang berjalan kaki dalam peperangan Dzatur Riqa. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Sayyidina Umar berkata demikian kepada Rasulullah lalu memberikan cadangan. Kata Sayyidina Umar, ya Rasulullah, kalau mereka sembelih onta ini akan semakin kurang transport, akan tetapi biarkan mereka kaum muslimin ini membawa sisa-sisa makanan yang ada pada mereka, diletakkan di satu tempat, lalu kemudian engkau wahai Rasulullah berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya Allah menurunkan keberkatan dengan makanan yang sedikit ini boleh menjadi banyak. Dan di antara keistimewaan mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah takthirul qalil, adalah membanyakkan sesuatu yang sedikit, baik itu pada makanan ataupun kepada air juga. Dalam peperangan Tabuk, kedua-duanya berlaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Nabi mendoakan banyaknya makanan, yang sedikit didoakan dengan barakah sehingga banyak, demikian juga pada air itu. Dalam riwayat Al-Imam Ahmad Ibn Hanbal dikatakan bahwasanya cadangan Sayyidina Umar itu kepada Rasulullah dipersetujui oleh Rasulullah, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam meminta agar supaya dibentangkan sebuah alas untuk diletakkan di atas alas itu semua sisa-sisa makanan para as-sahabah radhiyallahu anhum wa ardhahum untuk diletakkan di mana, di tempat itu, di alas itu. Ada yang membawa sepotong roti, ada yang membawa segenggam tangan mereka berisi gandum ataupun jagung dan lain sebagainya, macam-macam sisa-sisa makanan para sahabat yang ada di onta-onta mereka dibawa dan diletakkan di alas yang dibentangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada membawa hanya sepenuh telapak tangan korma dan seterusnya, sehingga diletakkan. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, lalu setelah itu ditutup dan masing-masing para sahabat mengambil daripada makanan yang tadinya sikit. Masing-masing sahabat yang jumlahnya lebih kurang 30.000 orang pada ketika itu mengambil makanan, dipenuhi onta-onta mereka dengan makanan sehingga onta mereka penuh dengan makanan, mereka pun makan dengan kenyang. Masih pun ada sisa makanan yang diletakkan di atas alas yang dibentangkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadinya makanan itu sikit dan tidak cukup sehingga mereka nak sembelih untuk makan. Pada akhirnya Allah Subhanahu wa taala berikan barakah kepada makanan yang sedikit, didoakan oleh Rasulullah mencukupi kepada seluruh para sahabat 30.000 orang makan
dengan kenyang. Bukan hanya makan dengan kenyang, tapi onta-onta mereka pun dipenuhi dengan bekalan makanan untuk mereka dapat memanfaatkan selama perjalanan mereka. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Adapun air mereka yang juga memerlukan kepada air, makanan sudah ada. Air adalah merupakan keperluan daripada utama juga bagi mereka para sahabat. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diminta juga untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi angkat tangan, lalu tangan Nabi turun ke bawah. Bermula daripada tangan Nabi turun, awan di atas mulai berhimpun dan menurunkan hujan yang begitu banyak sehingga kaum muslimin memanfaatkan daripada turunnya air hujan. Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan, dan kami Allah turunkan daripada langit air yang membawa berkah. Hujan itu air yang barakah dari Allah, datang disebabkan orang yang barakah yaitu Rasulullah, sehingga mereka kaum muslimin bukan hanya minum air, boleh mandi lagi dengan turunnya air hujan. Bekalan mereka tempat al-qirbah, tempat untuk mereka menyimpan air pun akhirnya penuh semuanya dengan air hujan yang diturunkan oleh Allah berkat doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata perawi hadis itu meriwayatkan itu hujan hanya berhimpun dan turun di kawasan tentera Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaja, tak lebih daripada itu. Di tempat berhimpunnya sahabat Rasulullah, di situ saja air hujan turun, akan tetapi di tempat lain tak basah. Hanya tempat di mana berkumpulnya para pejuang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menyebabkan yang basah dengan turunnya air hujan, seakan-akan hujan itu pun turun persis di tempat Nabi Muhammad dan juga sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sedang pendengar dikem dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam amat luar biasa. Dalam kejadian yang lain, air yang memancut daripada jari-jari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika dalam peperangan Khandak, di mana kaum muslimin memerlukan kepada air, lalu baginda diletakkan sebuah bekas yang berisi air sedikit, akan tetapi diletakkan telapak tangan Rasulullah di dalam air itu, memancut daripada setiap jari-jari Nabi Muhammad air yang begitu deras sehingga para sahabat dapat minum, dapat berwudu, dapat membasahi dirinya. Air itu sentiasa masih keluar daripada bekas yang sedikit itu dengan keluarnya air daripada jari-jari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Daripada mana air itu keluar? Daripada yang menciptakan air subhanahu wa ta'ala. Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy. Demikian Allah subhanahu wa ta'ala memberikan keajaiban dan mukjizah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sidang pendengar dikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kata Imam Ahmad Ibn Hanbal, masing-masing kaum muslimin mengambil makanan itu sehingga mereka kenyang dan memenuhi onta-onta mereka dengan bekalan-bekalan makanan yang mereka perlukan. Wa fadalat minhu fadlatan, masih ada lebih lagi daripada makanan yang tadinya sedikit dibahagikan kepada 30 orang, 30.000 orang, cukup, bahkan masih lebih. Maka Nabi SAW bersabda, Ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, la yalqallaha bihima abdun ghairu syakin fatahjubu anhu al-jannah. Kata baginda Rasulullah, saya bersaksi kalau tiada Tuhan melainkan Allah, dan sesungguhnya saya adalah Rasulullah, tidak berjumpa kepada Allah. Dengan dua kalimat itu, seorang hamba tanpa ada keraguan akan hal tersebut, maka tiada yang menghalang dirinya untuk memasuki
syurga. Artinya yang mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dengan penuh yakin dan tak ada keraguan, tidak ada yang menghalang dirinya untuk memasuki syurga Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah yang menganugerahkan kepada kita Islam, iman, dua kalimat syahadat itu. Semoga kita yang dijadikan oleh Allah golongan orang-orang yang beriman dan mengucap dua kalimat syahadat itu, menghayati maknanya, memahami rahasianya untuk kita dapat bawa dua kalimat itu berjumpa dengan Allah dan masuk syurga Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Dan kita berdoa juga moga-moga yang belum menerima dua kalimat syahadat itu dibuka hati mereka untuk dapat menerimanya sehingga menjadi orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pada akhirnya sebagaimana saya jelaskan dalam siri yang lalu, peperangan itu berakhir dengan penetapan pembayaran jizyah kepada mereka kaum Romawi yang pada akhirnya mereka menyetujui. Maka kembalilah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke kota Madinah dalam keadaan meraih kemenangan walaupun tidak berlaku peperangan. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum kembali ke kota Madinah bermusyawarah dengan para sahabat apa yang patut dilakukan, adakah akan meneruskan perjalanan untuk melangkah ke hadapan ataupun akan kembali ke kota Madinah. Yang pada akhirnya Sayyidina Umar memberikan pandangan untuk kembali ke kota Madinah disebabkan oleh kerana keadaan-keadaan di sekeliling Jazirah Arab itu belum semuanya memeluk kepada agama Islam. Maka lebih baik bila mana mendahulukan perluasan Islam itu melalui kawasan-kawasan di sekeliling kota Madinah atau tepatnya adalah Jazirah Arab, untuk dapat semua Jazirah Arab ini adalah di bawah kawalan kaum muslimin, barulah kita akan berpindah kepada luar kawasan Jazirah Arabia termasuk Asyam dan juga kawasan-kawasan yang lain. Maka pandangan itu diterima oleh Sayyidina Umar bin Khattab yang pada akhirnya baginda Rasulullah kembali ke kota Madinah. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kembalinya Rasulullah ke kota Madinah melalui sebuah kawasan yang dinamakan adalah Al-Hijr atau tempat dahulu kaum Thamud, yaitu kaum Nabi Saleh yang diazab oleh Allah Subhanahu wa taala disebabkan ingkarnya mereka untuk beriman kepada Allah dan beriman kepada Nabi Saleh. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berada di tempat itu, kaum muslimin yang berada di tempat itu mengambil air daripada tempat air yang diambil oleh pengikut atau umat Nabi Saleh dan minum daripada air tersebut. Lalu kaum muslimin mengambil daripada air itu dan juga membuat makanan daripada air tersebut. Yani ada dua telaga. Satu telaga yang diminum oleh umat Nabi Saleh, telaga yang lain atau perigi yang lain yang diminum oleh onta Nabi Saleh. Ketika kaum muslimin mengambil air daripada telaga ataupun perigi yang diminum oleh umat Nabi Saleh yang ingkar kepada Nabi Saleh dan digunakan air itu untuk memasak masakan untuk mereka, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang kepada kaum muslimin untuk memakan makanan tersebut, dan air yang ada itu adalah tidak boleh untuk diminum. Masakan-masakan itu adalah diberikan oleh Rasulullah kepada onta-onta kaum muslimin. Lalu berpindah ke tempat perigi yang diminum oleh onta Nabi Saleh. Disitulah baginda Rasulullah mengizinkan kepada kaum muslimin untuk memanfaatkan air tersebut. Nabi SAW bersabda kepada kaum muslimin ketika melalui tempat itu, la tadkhulu masakin alladhina zalamu anfusahum an yusibakum ma asabahum illa an takuna bakin, thumma qana'a ra'sahu wa asra'a as-sayra hatta ajaza al-wadi.
kamu jangan memasuki tempat-tempat orang-orang yang berlaku zalim kepada diri mereka sendiri, yaitu umat Nabi Saleh. Janganlah kamu masuk di kawasan itu kerana melainkan saya ulangi, jangan kamu masuk ke tempat-tempat orang-orang yang zalim kepada diri mereka, karena khawatir akan menimpa kepada kamu apa yang menimpa kepada mereka. Maka kalau kamu kebetulan lalu di kawasan itu, lalulah kamu dalam keadaan menangis. Thumma qana'a, lalu Nabi SAW menundukkan kepalanya dan mempercepat speed perjalanan langkah kaki ataupun onta yang ditunggangi untuk melepasi lembah tersebut, disebabkan oleh kerana tempat itu menjadi saksi hukuman yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat Nabi Saleh. Nabi bersabda, aku khawatir azab itu, hukuman itu akan kena juga kepada kamu, walaupun berapa ribu tahun antara Nabi SAW dengan Nabi Saleh mengisyaratkan akan tempat berlakunya azab daripada Allah Subhanahu wa taala adalah mempunyai memori yang buruk. Maka tidak dibenarkan seseorang untuk merasa selesa berada di sana, melainkan khusyuk kepada Allah, takut kepada Allah, menangis, kata Nabi SAW, untuk mengelak daripada hukuman itu kena kepada kita. Kata Rasulullah SAW, beliau ketika haji dan daripada Arafah nak menuju ke nak pergi ke Mina, melintasi kepada sebuah kawasan yang dinamakan kawasan itu adalah tempat jatuhnya hukuman Allah Subhanahu wa taala kepada tentera Abraha. Maka Nabi SAW melajukan juga langkahnya untuk tidak berada di situ, karena tempat itu menjadi saksi turunnya azab daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat memahami daripada sabda Rasulullah yang tadi, tidak melalui kepada sebuah kawasan yang pernah menjadi saksi turunnya azab dari Allah Subhanahu wa taala, melainkan kita berada dalam keadaan takut kepada Allah, menangis karena takut kepada Allah, khawatir hukuman itu akan diturunkan juga oleh Allah kepada kita, waliyadzubillah. Demikian pesanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana melalui kawasan-kawasan seumpama itu. Kembali ke kota Madinah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada tempat yang berjauhan, nampak daripada tempat yang jauh, daripada tempat jauh bandar Madinah, maka baginda adalah seronok dan gembira setiap kali Nabi bermusafir, dan bila mana kembali ke kota Madinah nampak keceriaan Rasulullah dan semakin lajunya langkah kaki itu untuk cepat memasuki ke kota Madinah. Maka baginda bersabda, hadhihi Tabah, ini adalah merupakan Tabah, yaitu nama yang diberikan oleh Rasulullah kepada kota Madinah adalah Tabah, dan juga namanya Taibah. Tabah artinya suci, Taibah itu artinya baik, dan diberi nama Madinah, yaitu Madinah Munawwarah, bandar yang terang benderang. Diberi nama juga Ad-Dar sebagaimana dalam Al-Quranul Karim. Falhasil, nama-nama yang diberikan oleh Allah, oleh Rasulullah kepada kota Madinah. Ketika nampak ke kota Madinah, Nabi bersabda, hadhihi Tabah, ini adalah Tabah, yaitu kota Madinah. Nampak gunung-gunung Uhud daripada tempat yang jauh juga. Nabi bersabda, hadza Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Ini adalah gunung Uhud, satu gunung yang cintakan kepada kami dan kami cinta kepada gunung Uhud. Dan Nabi bersabda kepada para sahabatnya, inna bil madinati aqwaman ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum. Qalu ya Rasulullah wa hum bil Madinah? Qala wa hum bil Madinah habasahumul udhru. Kata baginda Rasulullah ketika menghampiri kota Madinah, bersabda kepada para sahabatnya, sesungguhnya di dalam kota Madinah ini ada golongan-golongan yang sentiasa bersama dengan kamu di mana saja kamu berada, di mana saja kamu melepasi lembah, melainkan mereka bersama juga dengan kamu.
Kata sahabat, sementara mereka pada hakikatnya jasad mereka itu berada di Madinah, wahai Rasulullah. Ya, jasad mereka di Madinah, tapi segala yang kamu lakukan, mereka juga dapat apa yang kamu lakukan, disebabkan keuzuran menghalang mereka untuk bersama dengan kamu, yakni mengisyaratkan kepada golongan-golongan yang ingin ikut bersama dengan Rasulullah, akan tetapi terhalang dengan ketiadaan kelengkapan dan bekalan yang boleh mereka bawa. Niat mereka, hasrat mereka, nawaitu mereka, azam mereka adalah menjadi sebab mereka juga mendapat ganjaran apa yang didapat oleh orang-orang yang bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun jasad mereka tidak bersama dengan Rasulullah. Kekuatan senjata, niat dan keazaman boleh memberikan ganjaran sama dengan orang yang berbuat. Ini adalah merupakan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita pemahaman akan ajaran Rasulullah, ditanamkan keazaman dan nawaitu dalam diri kita kepada perkara-perkara yang baik, diberikan keupayaan untuk melakukannya. Amin, Allahumma amin. InsyaAllah pada siri yang akan datang, saya akan jelaskan berkenaan dengan nasib 3 orang yang tidak ikut bersama dengan Rasulullah, yang turun untuk mereka ayat Al-Quran yang dibaca sehingga hari kiamat nanti. Kita akan dengarkan pada siri yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.